Apa sore? Ya kira-kira mau maghrib kali itu. Enda kan lagi tidur, Enda lupa. Kira-kira Ya mau maghrib deh gitu. Mau maghrib lupa. Lupa Lupa diangkat. Maghrib, maghrib, dur, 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 maghrib, Allah, akbar maghrib. Iya. Nah, iya orang-orang udah denger, nggak kedenger sama dia. Maghrib. Iya, Enda lupa ngangkat. Iya. Iya. Saya juga tempo-tempo gitu dulu suka lupa ngangkat. Nih 5 sama 1 nih. Wah. 6. Bang, ada, Bang. 3. Bang. Bang, lu naksir apa sih, Mat? Naksir, Bang, saya lagi naksir, Bang. Bang, ada, Bang. Berapa? Berapa semua? Ah, sejuta. Gak ada. Juta, duit siapa sejuta? Jual aja. Ya, mau nggak lu? Cepetan. Udah bayar. Kalau mau bayar, udah bayar. Nggak mau, nggak apa-apa dah. Emang lu naksir berapa sih, Mat? Naksir, Bang, saya naksir nih. Ayo, jangan buka dulu. Naksir. Udah bayar. Sejuta. Udah bayar. Cepet, Hah? cepet dah. Cepet. Cepet. Pegang udah, Mat. Takut Udah kasih kasih. cepet, Itu cepet, Mat. Mau berjual cepet, Mat. Kurang nih, Bang, kurang, Bang. Bang, 20 lagi, Bang, kurang 20. Cepet udah pas. Udah, Mat, udah, Mat, cepet. Mau kaya nggak? Udah pasang lah. Pasang udah. Jangan takut-takut. Lagi naksir, Selonin Mat. udah, Mat. Selon udah. Selon. Bener. Ini semua, Bang. Semua. Itu semua, Mat. Ini semua, Bang. Orang lagi naksir kok. Udah, siap, siap. Siap. Wah. Kena nih. Ini kena nih. Ini seri. Habis. Kena nih. Kena dua nih. Seri. Bang, Dua, dua. tadi 3 bener, Bang. Saya naksir 3, Lu Bang. semuanya sih. Saya nafsu, Bang. Nafsu. Emang apa nafsu? Kita seri di sini nih. Bener ya? Lagi Bang, naksir. sial bener nih. Enggak ada jam tangan, Bang. Jual, Bang. Jual, Bang. Jual. Duit nih. Hah? Dapat duit. Belinya Ayo, cepet 90. pasang. 90 cepet. Udah beli. Udah. Takut amat. Mana dulu. Kalau udah menang tambah lagi. Masa jam tangan 90 cebrang. Tak kalau dapat lagi tambah lagi nih. Ada tambah lagi. Langsung. Udah, pasang. Jam tangan 90 cebrang. Bang, Bang. Lumayan. Gak ada baju, Bang. Cuma 4. Baju apa tuh? Lemari malu habis kali ya. Nih, Bang. Cepet, Bang, cepet, Bang. Cepet. Cepet. Saya naksir nih, Bang. Cepet, Bang. Baju apa sih? Tadi naksir-naksir mati lo. Udah bayar. Cepet. Bayar. Lu sih, Mat, bener-bener lu. Udah 30 dah. 30. Hah? Itu udah banyak. Ya apaan? 30 nih baju saw nih, baju dangdut. Udah kasih, Mat. Ini baju udah keliling kemana-mana nih. Udah Kalau mau dah. Ya, bagus, Mat. Bajunya. Bagus ini bagus juga. Udah, Udah bayar. Buruan, 30 Seceng lagi, kalau mau. seceng lagi tambahin. Lu Tambahin dah. Naksir bener nih, Bang. Tambahin dah. Lu tahu dari mana baju? Saya naksir 3 nih. Ini dia lapor. Dulu TV-nya hilang, sekarang barangnya hilang. Jadi bang barang hilang sama RT ngomongnya. Ini dong Pak RT tolongin dong cari. Emang naruhnya di mana tuh barang? Lagi dijemur. Ini lagi dicarinya, Pak RT. Ini orang-orang yang lagi dijemur pada tahu kan ada lagi tidur. Gua rasa barangnya di bawah kucing. Ini ngaco aja sih ngomongin sih ya. Ya tapi kalau barang itu sampai dijemur di penjemuran, nah kalau laki lihat mana tahan. Coba. Ini bagaimana petugas ansip ya? Nah barangnya hilang, cari obor, oborin. Emang lindung. Pakai obor. Barang apa ini? Coba yang jelas, yang jelas. Itu baju. Hmm? Baju so. Baju nih, baju. Baju. Iya. Baju barang. Baju so lagi dijemur, hilang, nggak tahu siapa yang ngambil. Sebenarnya nggak boleh denger begitu-begitu. Iya, Kan anda belinya Makanya mahal. laporannya jangan bilang barang dong. Iya, namanya Baju, juga orang gitu. lagi. Baju, Baju. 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 Berapa? Waktu tuh? lagi ini Ada yang mahal deh pokoknya gitu. yang ngambil tahu. Iya kalau tahu sih udah ini udah ketemu. Berapa Nggak tahu. potong? Berapa potong? Ada 2 potong. Dua potong. Iya. Dua potong. Harganya mahal. Yang hilang cuma 2 potong. 2. Baju ya. Baju. Baju. Baju 2 potong. 2 potong. Apa lagi yang hilang? Udah itu aja yang hilang baju so. Ini. Oh iya. Baju yang suka buat nyanyi itu. Iya. Hilang. Hilang. Baju yang suka buat nyanyi hilang. Iya, buat Baju Iya, saya dengar. yang suka buat nyanyi. Iya, tahu. Tahu, tahu. Iya tolong dicariin deh Pak RT. Dia budek dia mah soalnya. Kebalik. Lah dia nyebudek kita ini tuduh. Naruhannya di apa? Di jemuran, lagi dijemur tuh baju hilang. Dia lagi Warnanya, tidur. warna. Ya berwarna-warna. Kira-kira ngambilnya terjadinya itu ngambilnya dari mana tuh? Ya dari jemuran, anak nggak tahu diogok pakai Bukan apa. ditaruh dalam. Bukan. Kalau taruh dalam hilang juga mah. Gimana? Kebangetan. Kebangetan. Oh, Iya lagi dijemur. Siang apa sore? Ya kira-kira mau maghrib kali itu. Ada kan lagi tidur, ada lupa. kira-kira Ya mau maghrib deh gitu. mau maghrib lupa. Lupa Lupa diangkat. Maghrib, maghrib, dur, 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 maghrib, Allah, akbar maghrib. Iya. Nah, iya orang-orang udah denger, nggak kedenger sama dia. Maghrib. Iya, ada lupa ngangkat. Iya. Iya. Saya juga tempo-tempo gitu dulu suka lupa ngangkat. Angus. Ya untung nggak hilang begitu saya lihat. Ini Pak RT apaan sih? Lupa ngangkat. Yaudah deh pokoknya Pak RT cari Iya dah. deh Pak RT. Nanti saya bantu. Iya, apaan sih Pak? Mari, mari. Makanya jaga yang bener dong. Yang cari sama bodoh. Ya, Pak RT. Ya, kalau naruh barang biar benar. Itu juga lagi dijemur ah. Mari, mari, mari. Ini apaan sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eleh, kalau perempuan megang lama-lama. Kalau siang jemur, kalau mau sore lepit, benernya ya barangnya. Kalau siang dijemur. Jembreng. Sampai kucing. Kayak gini begini. Ini bagaimana Pak RT nih? Mesti cari. Ini kebanyakan nih tukang-tukang mungut-mungut beling tuh ya enggak? Iya, iya. Tukang mungut-mungut kaleng, kardus bekas-bekas tempo-tempo tuh ada jemuran tuh suka dijamret aja tuh. Makanya. Kita harus hati-hati. Dong, kita mesti awasin tuh. Siapa? Yang tukang beli Ya emang, kadang-kadang jam 4, 4:30 dia udah keluyuran Pak RT. Tukang beling itu. Kira-kira gitu, itu kita harus curigain lah. Iya, iya. Assalamualaikum, selamat siang Pak RT. Waalaikumsalam. Dari mana lu kali lu? Poli. Dari mana? Poli. Nih, RT, contoh nih, kita udah di kantor, nih baru datang poli lagi. Ketahuan emang di sini kerjaan banyak segala pakai kuli. Poli, poli. Nih, nih. Nah, Poli. Poli mana tadi? Sampai kata kuli. ini selalu datang telat. Soalnya dari RT 9, RW 7 ada pertandingan voli di antara staf. Lah saya mau ngakili Pak RT. Alhamdulillah 4-1. Menang. Kalah. Voli lah. Iya. Final besok Senin. Finalnya Senayan. Kalau bisa main voli lu, gua ajukan lu, gua adu lu. Nggak bilang lagi main. Gua adu lu. Oh, main voli juga. Makanan ya di ini, masih nggak tahu lu di Ancol. Lah, emang ada di Ancol ada lapangan voli? Tahu. Waduh, makan lumba-lumba lu. Nah, kemari pukul lagi satu lagi. Oh, jangan khawatir masih ada ini. Iya. Oh, Nah, tangannya dulu dibeli kemari. Nah, ini kemana nih gua? Kemari. Nah, ini gimana begini? Ini tangan gua mari. Nah, borgol. Nah, Ini tangan gua mari. mau ngelawan. Kok jadi begini mari? Nah, kagak bisa. Ini kok jadi begini mari? Nah, ya kan? Borgol. Nah, ini kok jadi gua begini mari? Nah, di bor, dikencangin Nur. Lah, ini bukan dong ini. Kuncinya kunci Nur. Kunci di rumah. Buset. Lah, bagaimana borgol kunci di rumah sih? Ya, lu bagaimana sih Nur? Ini bukanya bagaimana ntar? Ini bagaimana, Nur? Ke rumah gua dulu. Bujuk. Kita instruksi dari PT sekarang harus bergerak di tangan orang lu. Ah, lu sih bener-bener Sama goblok. gledek kagak dikuncinya di borgol begini. No, mari mari. Pinjam lah kunci pabrik. Lah emang bisa nanti? Nggak tahu. Pak RT, Bagaimana urusannya ini? laporan Pak RT. Lihat, bodong bercanda tuh Pak RT. Borgol dibuat mainan. Main borgol tuh. Ya bukan main borgol Pak RT lah di borgol. Ini kalau begini bagaimana ini tuh? Bisa yang borgol itu. Ini di sini. Latihan, latihan. Lah latihan apa udah sakit begini? Orang lagi latihan, Pak RT. Coba tolong buka Pak RT. Ambil gaji besi kan. Gara gaji. Kuncinya mana kuncinya? Di rumah. Di rumah katanya. No tukang ngelas no. Las, Oh iya, las bisa, Pak. potong melasan. Potong melas, gampang. Potong melas jadi putus ini Nanti lantainya. kalau dipotong melas, Lantainya putus. tangan yang putus. Lu coba itu.